Wanggiang titiang, para pamilet masatua Bali sané dahat kusumayang titiang, taler pamiarsa sareng sami sané dahat kusumayang titiang. Inggih, sané mangkin titiang pacang masatua Bali, sané mamurda I Mén Sugih ajaka I Mén Dugas. Semeton sareng sami, punapi gatrané? Semeton uning anak sugih? Dah. Ten uning anak sugih? Yén anak sugih nika, bek ipun ngelah pis, bek ipun ngelah mobil. Nggih. Anak tiwas uning semeton? Nénten. Uning napi ten? Uning, yén anak tiwas nika sapunapi? Bek madué utang. Ten ngelah napi-napi, bek ngelah utang di RPJ. Nggih. Nggih, kelanturan titiang. Ada katutur-tuturan satua, I Mén Sugih lan I Mén Tiwas. I Mén Sugih nika buka adané ya sugih, jeg sugih-sugih pisan. Sakéwala solahipun jelé, setata iri ati, setata duleg kén anak tiwas, kén anak laju. Malénan sareng I Mén Tiwas, buka adan ya tiwas, jeg seken-seken tiwas, ten ngelah napi, tur lacur, sakéwala bikasipuné melah, demen matetulung, sir sarwa carané maurip, demen rastiti ring Ida Sang Hyang Widhi. Inggih, gelisang cerita. Sedek dina anu, I Mén Tiwas lakar nyakan ipun, nanging ipun ten madué api. Kema ipun ka umah Mén Sugih ngrereh api, bakal ngidih api. Gelur-gelur ipun, kaok-kaok ipun. "Swastiastu, Mak Mén Sugih. Swastiastu, Mak Mén Sugih." Kriot kénten kurinipun, mara bangun Mén Sugih, misi wab-wab. "Wah, kénten ipun. Nak nyén to gelur-gelur semeng ka umah icangé. Das lemah apa gelur-gelur ka umah icang, ngugul-ngugul anak pules, kéné." Kénten patné I Mén Sugih. "Icang, Mbok, icang I Mén Tiwas. Bang ja cang ngidih api, Mbok, bakal angon bang cang nyakan." Kénten patné I Mén Tiwas. "Mimih, mimih Ratu Mén Tiwas, teng api nyai sing ngelah angon nyai nyakan?" Kénten patné Mén Tiwas, Mén Sugih. "Nah, jani, jani, bang cang nyai ngidih api, sakéwala kéné. Jokan kutun cangé malu pang kanti telah, pang kanti kedas sirah cangé, mara bang cang nyai baas ajaka api." "Nah, nah, Mbok Mén Sugih, cang lakar ngalih jani kuta Mboké." Lantas I Mén Tiwas ngecukin kuta I Mén Sugihé. Sika ukud pinsaka klepit, sika ukud pinsaka klepit. Kanti tungai tepet, kanti tungai ligir. Mara I Mén Tiwas suud ngejuk kutu, mara kutu ya I Mén Sugih telah kedas ban ngejuk. Rikala rika, wau nak abang ngidih baas tekénin api. Sampun lantas kénten, ngéncolang I Mén Tiwas, ngéncolang I Mén Tiwas, lakar nyakan baasané baang kén Mén Sugih nika ka umahné. Lantas I Mén Sugih malih ipun sak-sak cik-cik, sak-sak cik-cik, sak-sak cik-cik. Makesiab ipun saget bagatanga kutuné benah ukud kén Mén Sugih. Pedih ya jani Mén Sugih orahang kutun ya betelah. Aliha jani Mén Tiwas. Kéné bakné Sugih. "Eh, Nyai Tiwas. Nang tolih nang, né nu kutun cang benah ukud ban Nyai, orahang Nyai betelah, orahang Nyai bekedas. Uliang baas cang jani uliang." Masaut tasang I Mén Tiwas. Mémé Mbok, Mbok. Suba kadung lak jakan icang baas i Mbok, eh. Nah, né suba jakan ta apa pamulih cang, eh? Jani, jani. Kéto bet né Mén Sugih sik Mén Tiwas. Abana baas ané suba jakan nika ka umah Mén Sugih, eh. Lantas, Mén Manis semengan, majalan I Mén Tiwas ka alasé, ngalih saang kaladep peken-peken, sambilanga nyeselang déwékné lacur, sambilanga nyeselang déwékné tiwas ten ngelah napi, kaasih-asih, sambilanga ia magending. Uduh kéné manumadi. Dadi jadma buka kéné. Bas kaliwat ban lacuré. Inggih Ratu, Ratu Sang Hyang Widi. Ada sapuniki titiang maurip ring mercapada. Ampurayang, ampurayang kaiwangan titiang. Icén, icén titiang pamargi Ratu Sang Hyang Widi. Kinten Mén Tiwas kaasih-asih nyeselang déwékipuné tiwas, nyeselang déwékipuné lacur. Saget teka teseng buron kijang, kecot, kecot, kecot. Wih! Nak nyén teka jani ngeling di alasé. Kinten I Jero Kidang maeng I Mén Tiwas. Tiang, tiang Jero Kidang. Tiang Mén Tiwas Jero Kidang. Nah, Nyai Tiwas. Mai, mai, mai. Jani nira nulungan Nyai. Nih, seluk jit, seluk. Kinten bet né I Kidang. Seluk jit I Kidangé, kedeng. Makesiab ipun I Tiwas. Eh, saget maan mas, saget wénten mas di limanipuné akéh. Mara nolih ia ka samping, buron I Kidang nika sampun ilang. Nggih, ngéncolang ipun mangkin mulih sampun ipun polih mas akéh, ngéncolang mangkin ipun mulih. Saget di tengah jalan, nggih, nepukin ia I Mén Sugih. Kéné bet ia Mén Sugih matakon kén Mén Tiwas sambil ngetungkat bangkiang. "Éh, éh, Nyai Tiwas, wéh. Dija Nyai maan mas bak kéto? Pasti Nyai ulian ban ngemaling kéto. Éh, Nyai meli sing mungkin Nyai nyidang meli, karena Nyai tiwas netek sing ngelah pipis." Kénten bet né Mén Sugih sik Mén Tiwas. "Mémé Mbok, Mbok, cang ja sing ngemaling masé nénénang, Mbok. Nénénang cang ka alasé, nepuk cang buron kidang. Ditu cang nyeluk jit kidang, saget emas banget cang, Mbok, liu pesané." Kénten bet né Mén Tiwas. Raris, wau dingeh kénten Mén Tiwas, makesiab Mén Sugih langsung ngéncolang mulih, ngilur pajanipun ané daki, ané bolong, delak pagunting-gunting bajuné pang wék. Mapi-mapi ia dadi anak lacur. Lantas ipun ka alasé nuduk saang, krasak krosok, krasak krosok. Tan makelo ia nuduk saang, saget teka malih buron kidang punika. Kecok, kecok, kecok. Wih, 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 wih. Nah nyén kali jani to krasak krosok di alasé. Paenga Mén Sugih kén, paenga Mén Sugih kén Jero Kidang. Tiang, tiang Jero, tiang I Tiwas, saking telung dina nénten ngajeng tiang Jero. Nah, nah, Tiwas. Ané jani nira nulungang Tiwas. Nih, nih, seluk jit nira. Sampun seluk jeneng I Kidang kene sugih. Jak paeda ipun ka alase, paeda ipun ka bet-bete, paeda. Katulung-tulung ipun I Men Sugih. Tulung, tulung, sakit, sakit. Ampurayang, ampurayang kaiwangan titiang. Kenten ipun I Men Sugih. Raris nepuk pangkung. Rika lebanga I Men Sugih sareng I Jero Kidang. Megaang ya mulih I Men Sugih, awak ya ampun telah matatu, kaukud ipun sampun matatu. Megaang ipun mulih, lantas gelem ipun makelo tur ngemasin mati. Inggih, semeton sareng sami, sampunang nyenutan bikasya I Men Sugih, ane setata iri. Iri ati, ane setata duleg ken anak tiwas. Ngiring sareng sami nuutin ya bikas I Tiwas. Mapikayun sane becik, ngraos sane becik, maparilaksana sane becik, nganutin ajahan trikaya parisuda. Yening iraga suba prasida nganutin ajahan trikaya parisuda, maka janten iraga ngamangguhin moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Inggih, asapunika prasida katur. Uli lawak ngaba wala jembatan bangkung, magenah tongos di paga. Satua bawak malih hala, kirang langkung titiang nunas ampura. Pinaka pamuput atur, titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.